Nos tin preokupashonnan di nos miembronan ku a yama nos i nos ta trese nan dilanti. Nos a tende último dianan aki ma wak vários kaminda hendenan ta papia ku no tin nummerplaat. Awoki, klaro, tur kaminda esei por pasa ku algu por pasa, mi ken esei no ta problema. Pero mi tin di bisa pa no tin nummerplaat di outo na Aruba pa un temporada asina largo, mi ke men Ya, esei nos ta afektá komersio dirèkt. Komersio mester un outo, bo mester un outo pa deliver, bo tin hendenan ku ta bende outo no por haña number, mi ke men e e e e nos por komprendé un kos por pasa un dos dia, pero si bo tin asina hopi lunas going on i kompanianan no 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 por funshoná sierto kosnan pasobra bo no por bende un outo, bo no por kumpra outo pasobra no tin number, e e ta poko apsurdo. Nos a wak awe. Asta ku riba vraag en aanbod nan kuminsá bende number. Mi ke men na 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 un kon leu nos ta bayendo. Awoki no tin number ta un kos, pero ban di biaha na tur e e e e red tape nan e komplikashon ku tin tur kos rònt di outo nos ta touch tur e topikonan awe di biaha. Ban paga un number di outo. Mensen, bo ta bai riba bo kuenta di banko pa tur hende komprende koki bon. Bo ta bai riba cuenta di banco, bo ta kies departamento di impuesto, bo ta kies DIMP, bo ta skibi bo numero di auto. Ban bisa bo tin mil, A mil. Bo persoonsnummer ya ta kla caba, bo a paga nummerplaat mil, cu bo persoonsnummer bo a paga DIMP, e ta kla. No. Yori bo tin bai riba e website di DIMP, pero bo a cay paga DIMP caba. Pero bo tin bai riba e website di DIMP, bo tin cu bai habri yori E payment, mensen, e tin cuatro stap pa cuminsa, no no tin un stap, e tin cuatro stap y den un di e stapnan m'a prent nan, m'a prent nan. Esaki ta un di e stapnan, un di e stap, tin cuatro stap, pa bo bobe hinca bo amel, hinca tur esey y hinca e bewijs cu bo a pag'e, n'e meun compania cu bo a cay paga caba. Yori, ora bo a manda e bewijs cu bo a mand'el, ainda bo no ta cla tampoco. Bo tin ku warda te dia ku nan bai manda bo un beweis. Mensen, nos ta na aña binti 26. Anto, yori gobièrnu ke papia di sektor privá. Mi ke men, ban sigui ku e tópiko di outo. Mihó nos ta bai keur e outo na DTI. Un lugá nos tin na Aruba pa keur tur outo na Aruba. Imposibel, nos sa kaba ku esei un poko. Ban siguié. Tur auto na Aruba di un puntra ken ku ta, mas ku 50% ta getint. DTI bo tin ku kita bo tint pa bo keur e auto. Anto ora bo kaba di keur e auto, bo tin ku tint bo auto bek. Polis ta para bo, no por na bo but pasobra no tin un lei. No sa e topiko aki mensen, ta un topiko di 20 aña kaba ta asina aki. Pero pakiko nos no ta fix e problemanan aki? Kua hende den su right, anto gobierno ta bisa nos costo di bida yen ko, pero kon boso ke hasi? Boso tin ku forsa hende kita un tent pa yori tente, pa keur i despues tente bek. Anto ban ban sigui e stap. En bes nos buta ku tur garashe na rua por keur un auto, anto e departamento di DTI e par di hende ne ta spot check e departamento aki pa duna kompanianan lokal trabou, mi kende ta algu masha simpel pa nos hasi. Anto yori ban kontrola ken a paga. Nos ta hasi manera polis no tin trabou na Aruba. Polis mester cuida e pais, seguridad di pais, di e pueblo, turismo. En bes e polisnan cu mi ta sigur tin super hopi trabou, nan tin un para bo auto, nan ta puntra bo, ey bo a paga e nummerplaat? Bo seguro ta paga? Bo seguro ta paga? Mensen, 30 aña pasa ora mi ta na Hulanda, e coy ta masha simpel. Si bo a paga bo number di auto of bo seguro, bo keuring, Ta mes ku belasting, mes ku grondbelasting, un karta bo ta haña na bo kas pa bo pag'é.